senang menonton dan terima kasih waktunya untuk menonton video ini. Jangan lupa subscribe teman-teman ya. Nah, subscribe dulu. Jangan lupa di subscribe. Teman-teman beriku, silakan subscribe dan komen, dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya. Gratis. Dimana di video ini menampilkan semua jenis binatang buas maupun binatang serta suaranya. Ya, suara sapi, suara kudanil, suara kucing, suara bebek, suara tikus, dan lain-lain. Terima kasih yang sudah menonton.